Le, tun tak ah hin Manipur Area Official YouTube Channel a pat ah Pathian thu cha a la ngaithatute haw zosia a thak tak in Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka hung bûk kit ahi. Tuzan hi character study a la sunzawm ding hi. Tuzan ah hin Thuthung Lui lam ah Lal Hezekia chanchin ah kipat in Pathian thu la holim ding ihi. Bang hitaleh masapen in Pathian thu thiangtho vak ngaithai tiu mun ni ah, Lalte panina bung 19, châng 3-na sim hitin, a zaw tak leh Jawlnei Isai lekhabu bung 38, châng 1-na sim zawm ding ihi. Lalte panina bung 19, châng 3, Pathian thu thiangtho ngaithai tiu. Amau chun a kiang in, Hezekia chun zia gual hin a ti ahi: Tu hun hi lungkhamna hun chu ahi, lungkhamna hun chu ahi tai. Vauna leh demsiatna ka tuak ahi. Naupangte hung pianna ding chu ahi ta hen, himaleh a piansakna dingin hâtna bangmacha um ta puai, ti in Jawlnei Isai lekhabu bung 38-na châng 1 a la sim zawm kit ti. Zia hun lai chun Hezekia chu thi ta vang ah damlo ah gim in a um a, Amoz chapa jawlnei Isai a kiang ah hung in zia gual hin a hung gen a: Lalpa'n zia gual hin a gen hi: La insung sutup in, thi ding la hi ta ngal in, damdok talo ding la hi, va ti'n, ti in a gen a. Lalpa'n a thu thiangtho i sim latte chan chiat ua dingin malei sawmpiak hen la. Pathian panpina don pauchapna tawmcha nei kit tiu. Aw Lalpa, ka Pathian uh bangkim hi thei, tuni tâk chan pha la zangaina thalim nuai ah liakua a um in, khawvel gam buaina ziak ah kido thuthangte, kitha kimatte, hipi ziak ah beidong leh thi leh mangte, natna jat chuam chuam ziak ah thi leh mangte, a bîk tak mai in Lamka khawpi sung ah le la belampu, kochuam upa bangzat hem in ei la mual liamsan dante haw ka ngaitua u. Amau haw zosia ka seppiteu, thân mual ah la liam tate haw leh amau ngai ah lungleng a insung miteu le ka he zing uhi. Lungsiat tak in la Thagau Thiangtho in thamuan thak kit inla, tun tâk hun a zia chanchinpha hi amau haw leh a ngaithatute po tia ding ah malsawmna hi thei ding ah nang in a thak in la malsawmna nung phungvuk zui lechin ti in la panpina ka hukdampa doi tak uh Jesu Khrist min ka niu hi. Amen. Le, i gen tâksa gual in tuzan ah zillai i la zil ding uh chu Lal Hezekia chanchin a kipat ah hi ding ahi. Lal Hezekia hi Juda gam, Juda leh Israel ti a lalgam pani a kikhen nung u, Juda lalgam, simlam lalgam zawk ah lal kitiang thasuk lak ah khan a 13-na hi. A pa hi Lal Ahaz ahi. A pa hi lal sual tak, gilo tak ahi. A chate haw hile Pathian thuthung dungzui etkol malak sâng in, ginglo mite lak ah a kithoina dan uh mei lak ah chia then ngaite haw kha le a la chia thensak khop a, Pathian, Jehova Pathian â ding ah mi ginum lo chu ahi. Himaleh, a chapa Jehosaphat hi mak tak in Pathian lau mi, mi dik a hung piang a, ama hin kum 25 hi in lalna a hung la masa. A lal hun hi BC 715 pat ah 686 kikâl sung hi dingin ngai ahi. Hezekia lal hun a hung kichai ah hin Israel lalgam chu a kiang nai ua super power zia hun lai a ding ah Assuria lalgam chun hung thuneina sâng tak tawh gam hung lau a, tichun lalgamte haw hung kêk zung zung ta hi. Hezekia chungchâng ah special deu mai pakhat chu, ama hi Lal Solomon gual ah kha a neu lai ah kipat a lal hi ding a training zat chuam chuam, science lam hita hen ahiloleh vaihawm dan, administration leh thil chuam chuam training ah hung seilian lal ahi. Chun Bible tuanthu sutte sut dan ah chun Israel lal lak lak ah mi dik tak pen hi a hiat ahi. Chun nasep phat lam ah chun Israel, Juda gam ah luanglut di tunnel thupi tak leh tui koina, tui kholkhopna ding munte haw siam a, hi kha record lopi tak mai a nei bawk a. Chun record dang khat a nei chu Babulon lalte'n a lal in a sana dangka zosia, a etsak zosia lâkpiak ua pumang tau hi ti ti haw kha Lal Hezekia chanchin ah hi record mi zosia'n a hiat chu i vak suklat nawn kit uhi. Hileh tu'hin a dinmun chuam chuamte ah a chanchin a kipat hin hitin vak zil le hen nop um ka sa. A chauna lam, ahilo a titlana lam pang vak zil masa le hen. Hi tak ah hin Pathian program ah a thi hun ding kha a pom thiam lo ahi ti hi a titlana lak ah pakhat ahi. Pathian in a thina hun ding ah program a siam, la insung sutup in tuni hi damdok talo, tu a la natna hi damdok talo a thi den ding la tai a ti a khan, Pathian mite chun, Amen, Lalpa nangma hun guate leh lungawi tak in, ti a kisak tum mai di leh kilawm kha hi theilo in, naupang kiphin kuan in Lalpa hi thei pua'n a, mithi gam ah chun kua'n Pathian chawihoi thei diam, ka hin phot dei, hing ka tin zia chu nang hung chawihoi di ka ti a kiphin in tin a kiphin a, Pathian in a kum a bêl a pai kha. Zia kha a thil hi lak ah a tâksapna lam mu dingin a um poimaw tak chu ahi. A nina chun a hung damdok ah khan Babulon mite'n, A, la damlo thu ka heu a, la hung dam kit ka kipâkpi bek ua, hung khawlai leng ka hiu a tiu leh, a lal in a puilut a, hoi tak in a lal lop a, a lal in a hausakna, temple a sana dangka, a pu pate'n Jerusalem ah a la cheimawina zosiau a etsak a, Pathian lung a awi ta pua. Tichun, ziate kha la etsak em ti kha jawlnei in a dong a, I ka etsak e. Ahileh a mu zosiau kha pakhat cha le khêkchâk umlo dingin Babulonte'n hung kilâk ding ahiu, a gui tung vek ahi. Hite haw hi a titlona lam i vak gen masak ahi chu. A leh, a bawlfuna, a hâtna lam pang pakhatna chun lal ding ah têl a um ni a hin Pathian leh a lalgam â dingin a kipumpiak thik kei ti hi a thupi ka sak ma ma zing chu ahi. A theina zosia mangcha dingin a kipumpiak ngal ahi. A hun lai kha vak et ahileh Deuteronomy bung 12 vêl a gen, thil phalo sukthiangtho ding ah a gen zosia kha, a lalgam ah um zosia chu sukthiangtho dingin pan a la ngal a. Zia ban ah chun, temple sukthiangthote, kithoina sukthakte, chiakân kût leh thiampu dan a la ngaisak tâk loteu sukthaknate, chun ama masang ah Juda lal a la umte haw zosia sâng in Pathian thu a zui dik zawi ti in record a um ahi. Zia gual mihiam chu ahi. Chun zia tak ama hun lai hin Israel lalgam, Juda lalgam ah hin revival a tung ahi. revival, halthakna lopi tak mai, sakhaw lam hitaleh, a nam zawng hitaleh, revival a tung ahi. Chun a hânsanna ma ma chu, sakhaw dang thil, milim biakna tawh kisai thil him him sukbeina dingin, zia hi bawl leng, mipite doidan hi pukhan tin dan leh ka chung ah mipi kilungawi pua'n a ti launa mawng mawng le neilo in, a subei zung zung mai, hangsan tak in pan a lai. A panina chun, Hezekia hin zia lai tak ah lal dinmun ah a dinna, a dinmun leh a thuneina, a thaneina, power a ken kha a pha lam ah, mipite siam danglam ah, gam siam phatna dingin a dinmun leh a thaneina kha a mangcha thiam ahi ti hi zillai poimaw tak a um kit bawk a. A ban kit ah pathumna chun a lungkham ah a beidon hun tak leh thil dang a buaipi puai, a kin thei pen in Pathian lam a nga sek ahi ti hi Hezekia kipat a zillai thupi tak mai ei ngaitua doksak chu hi kit ahi. Chun, a pauchapnate haw hile i et ahileh, bawl mai mai nei pua, a thei patawp in ginna det tak, ginna hat tak nei in, Lalpa chun bawl ngei ding ahi ti hi gingcha in a pauchapna hi mu in a um ahi. A gâldo lai u mêlma, Assuria lal in a hung bulu lai a pauchapnate, ahiloleh, jawlnei Isai in dam talo a thi la hi tai a ti lai a pauchapnate kha a la sim la gêl thak kit le chun a ginna detdo zia hi, Hezekia ginna hi mu chiat thei dingin a um kit bawk ahi. Khailei zia ban ah ka genlat kit nop chu Hezekia a hung lunggim tak tak ah a um dan hi zil leh he nop ka sa. Hezekia lungzin leh beidon lai ah a khawsak dan. Lalte panina bung 18 lak kha i et ahi, i simnau khan, bung 19 i simnau khan, Assuria lal in a hung cho a, Israel mipite het dingin Juda pau ngei in a sepai sap a hung kikosak a, lekhathot lal in a zik thupi tak mai Israel lal a chona kha hung keng bawk a, tichu etna di le helo di khop a, Israel leng chu, Juda leng chu musit um ah a hung bawl lai u khan a bei chu a dong hi ta'n a. Thiampute bangzat hem a têldok a, jawlnei Isai mu dingin a sawl a, amau kiang ah chun hiti hin va tiu in, jawlnei kiang chun hiti hin va gen u: Assuria leng in hiti gual ah hin lekha hung zik a, nuaisiatna huise tak in a hung nuaisia ta. Gamsung mipite haw hi maw, numei chu nau vop a, nau nei dingin a hun ta, nau nei le a hun tai. Himaleh nau nei di khop ah thahatna a nei talo ahi. Zia gual dinmun chu i gam in a tuak ahi. Zia chun Lalpa la Pathian ei dot piak in bangti dik a hem, ti in thu a thot ahi. Zia hun lai tak ah Hezekia kampau chu nau nei ding ah numei chu, a nau vopnu chu kisa zo ta, hilele nau neina di khop tha nei talo, beidon um di zia chu a ngaitua lechin, zia gual tuk ah chun Israel dinmun chu a sia hi. Zia gual ah Israel dinmun leh lengpa Hezekia dinmun a siat lai tak ah chona huaise tak mai, kulbang ah hung dingdok in, Assuria sepai hangsan in a hung cho lai chun bang a hung tung ta leh, masapen in Hezekia chun Lalpa Pathian in temple a zuan ahi ti kimu. Masapen in temple a zuan. Tuni hi i bei a don tak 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 u leh khoi lam i zuan sek u em? I insung a hung buai a, i cha i naute ziak ah ahiloleh i nu i pa i suapite ziak ah, sum leh pai haksat ziak ah, ahiloleh hipi a hung leng ah COVID-19 ziakin i insung in malai tuak ngailo in kuan kuan a positivete haw bang a hung hi, ahiloleh khenkhatte haw thi leh mang ei thisan tau a, insung mi bangzat hem ei hung thisan tau a, khoi tak la zuan masa em, khoi tak ka zuan masa em ti hi tu zan hun a eu ki question le hen nop um ka sa. Lal Hezekia hi chu a beidon tawp khawk in a masapen in biakin a zuan ahi ti hi va khedok le hen nop um ka sa. A leh, biakin ah a zot zaw chun a panina bang a ta leh, Hezekia chun biakin a zuan a, zia mun ah chun bang a va bawl e leh, Assuria lal in a hung thot lekha kha a hung keng a, Lalpa dawkan chung ah chun a pha, Lalpa mai masang ah chun mêlmapa lekha kha a pha a, Pathian a ho ahi chu. Mêlmapa tawh amaute ni chau kihetua a, a chungchâng thu Pathian kiang ama'n gensawn mai le hun tawk a sa puai. Mêlmapa lekha kha direct in Pathian a musak ahi. A buaina hi ip guk a gu puai, Pathian ma-âng ah hi bang bang in Pathian ma-âng ah hin a phol ahi ti hi a kichian ahi. A pathumna chun, a pakhatna kha temple a zuan a, a panina chun Assuria lal lekha kha dawkan in a va pha a. Chun bang a hung bawl kit ta leh, Pathian kiang a pauchap a. Hezekia chun Pathian chu lei leh van Pathian um sun, khawvel ah Pathian dang um lo ahi ti a va puang ahi. Lalpa, nang bep hi, nangma bep hi Pathian tak chu la hi, Pathian dang bangma um puai. Ziaziakchun tuni hin ti in, zia Pathian tak ahina kha va puang a. Chun a ban kit ah bang a hung gen ta leh, ama gen nop bep kha a buaipi pua, a mêlmate lekha hung thot haw kha leh a Lalpa kiang in a tut a, a Lalpa kiang in a puak gik chu a lui tha tak zet ahi. Zia ban kit ah chun Hezekia hin zia tak a va pauchapna hin, Lalpa, lal ka hi sung cha hin ti hin ei mualphosak kin la, ei hukdok ham ham inla, kei leh ka mipite hi a va ti diam ti leh a ti puai. Lalpa Jehova Pathian, ama lopina ding ngei ah nang bep hi Pathian dik la hi ti hung sulang inla, zia mipite hi hukdok in ti in, Pathian lopi theina dingin a pauchap ahi ti hi mu in a um kit ahi. A lungzin a beidon lai tak ah a hinkhua zia gual chu ahi. A lungzin lai hi tho, tuan thu dang khat a um kit ta i. Dan a i simnau pakhat zawk khan maw, Hezekia in a thi ding thu a dong kit ta i. Jawlnei Isai a hung a, jawlnei bang a gen ta, dam talo ah zia la natna hi la thipi ding a tai. Zia chun la insung sutup in, a ti. Insung sutup dingin a hung gen a. Zia lai khan Hezekia bangtin a um e le, Hezekia in thi ding ka hi tai ti a kihiat lai khan bang a bawl em? Pathian program dungzui chun Hezekia dam talo a thi ta ding ti ahi. Maleh Hezekia hin maw, Pathian program ah kipiak lut ziang hi haksa sa ma ma a. Ama doidan zawk ah Pathian program kha siam danglam a guai. Zia lai tak ah hin a beidonna masa, gâl phual a beidon lai khan a hi khel khat le um puai, bawl dik vek hi. Himaleh ama taksa ngei thi ding a hung um zet ta khan, Pathian program chu thendang lam ah ama doidan zaw kha chia dingin Pathian a buan ahi ti hi mu in a um ahi. A panina chun, Hezekia in thi vak ding ka hi tai ti a kihiat a khan bang lung a pu em? A lungthim put dan tak hi chu i et ahileh, thi ziang ding ah chun ka naupang talo nalai hi, ka lalgam etkol hile neukhat kisutup deu en lang, pan kila inla, ka insung hile pan kila inla, ka hinkhua hile ei sâng ah nuam zaw deu a in mang nalai leng ti hi duthusam a nei hi ti chu a kilang. Bung 38, Isai bung 38 châng 10 kha la sim lechin kichian in a. Chun a lungthim put dan tak khat kit ah chun, a hinna hi a hun lo ah Pathian in lâk gua hi in a kingai. Pathian in a hinna hi a hun lo tak a lâk gua gual in a ngai. Zia chun Pathian program ah hin Amen a ti thei chet lo in, Lalpa, lungsiat tak in ka lam hung ngan la, nang â ding ah ka kipumpiak sek dante, nang bep ka ngaituana lungthim ah ka koi, ka ginna, ka taksa, ka ngaituana zosia tawh nangma na ka sep dante kha ei ngaisak piak inla, lungsiat tak in ka damsung ni hi ei belap piak in ti tun tun a, naupang phin a kiphin phat in, Pathian in a zangaina ziakin a hun a belap piak ahi kha. Hezekia hiti a pauchap lai khan Pathian in bangtin a dawnhu e le? Bang gual in a sâng em? Naupang thildot a dot ziakin a hinna chu kum 15 a belap piak ta hi. Kum 15 kibelap sung hi bang tawh bang hi ding a hem ti hi Hezekia hin a helawk puai. Himaleh, hin a utna lai a belap kha a têl ahi. A leh, i vak ngaitua zui ding ah chu, thi ta vang a damlo hung damdok kit kha ama khan impact, ba he, ama thil thak i ti diam, ama khan thendang lam sukkhâk bang a nei em ti hi ngaituana lungthim sukha thei chu hi kit ahi. Zia ban ah chun Lalpa kiang khan bang thutiam a nei em ti ti haw kha vak sut kit dingin doi um ahi. A hinkhua kha chu a sukha ngei hi in a lang a. Thutiam pakhat chu, ka hin sung sin Lalpa chu pâkcha zing ta ding ka hi ti hi a thutiam mu dingin a um a. Chun a dang pakhat chu, nidang ah khan chu ka la fimkhur puai, tu kipat a hin chu awlcha chan chia den den ta'ng ka, pûk lo dingin, tawkhial talo dingin chingthei tak in chia gua ta'ng ka ti in thupukna a siam bawk ahi. A impact chu, hinkhua chu zia gual chu um. A leh, Pathian in a pauchapna dawnhu ta, a damlona pat a dam kit dingin Lalpa'n jawlnei mang in a puang a, tichun a dam kit ta hi. A leh a dam kit nung ah khan ama lungthim put dan kha bang gual a hung um ta le, bang lungthim a pu, a hinkhua kha bang, zia natna kipat a dam kit buruak ah khan lungthim bang gual a nei em ti hi i ngaitua zui dingin doi um ka sa kit a. Zia chu Babulon lal misawlte kha pha tak chan a la lamtua a, a bul ah i gen gual in, sana leh dangka lal in a thil lul zosia kha etsak. A lungthim ah bang ziak a hiti lawm lawm kha a bawl ahi ti? Kei hi Pathian malsawmna jal in a thupi ka tai lam e, ka insak ka inthang ka lalgam bep hitalo foreign ah lal thupi, zia hun lai a ding ah super power chu Assyria leh Babulon ahi chu. Babulon lalte'n le ka damlote haw ei hetpi u, ka damdaw kit leh le kipâk thugenna thilpiak tawh ti ei hung veu. Mani lam ah chapona hi a la pang ta hi. Lopi kisakna, thupi kisakna la pang ta. Tichun, Pathian thilbawl sâng ah khan, ama khan zia tak ah foreignerte, ginglo mite zawk kha tawh kiunauna siam hoi in, a nei leh lam, a go, Pathian in a sana dangka haw tiang khan a leng tak in a la etsak suak kit kei a. Maleh maw, i Pathian thu chu i mu ahileh, Babulonte'n zia ni a mu uh, a nei a go zosia kha Babulonte chang u, zia bep chu ei puai. A chate, Hezekia chate ngei ngei kha le sal ah pui in a um uhi ti hi, a hinkhua hin mu zui in a um kit ahi. Hile, hiti haw kha Hezekia chanchin a pat a, thil chuam chuam, direction chuam chuam ah kipat a, a beidon tawp khawk lai a lungthim put dante, ahiloleh a hung dam kit a, a lim lai a hin a lungthim put dan leh a hinkhua mat dante haw i vak sut khawm uhi. Hiti hin thukhâk leu hen nop um ka sa. A hinkhua zil lai poimaw tak tak pasagi ka hung têldok a, hiti chu chomcha chan gen hitin ti chu hun a la zo di hi. A pakhatna chun, thilpha khawvel ah hin a tam. Khawvel ah thilpha i tiu hi bang gual tuk in pha hen la, bang gual tuk in lul hen la, bang gual in doi um ziang ta le Pathian thasâng ah koilo ding ahi. Mosi in thalêk ah sumgul a khai kâng kha maw, a en en in a dampiu kha memorial dingin a koi u ti kha a um leh, Israel mite, Juda mite haw hin Pathian lam lam gel talo, Mosi gul khai kâng kha he tiu a Pathian a la nei dan hiu chu. Zia kha Jehoshaphat hin a doi pua. Jehoshaphat hin a la sumang ahi. Zia milim hi ho ding ahi pua, Pathian zawk ho ding ahi ti in a la sumang ahi. Hi thil thupi tak zil lai pakhat a um a. A nina chun Pathian â dingin bangma hi theilo um puai. Assuria lal leh a sepai sapte'n a hung bulu lai u, hung cho lai u kha chu, tulai khawvel ti dan ding hileh, India government in hoi tak a he, Pakistan chu India chun bangma ngai kei lo. Zia gual tuk ah chu, lalgam thupi leh zia hun lai super power te'n lalgam neu cha cha, Israel lalgam, Juda lalgam a hung lu gut u hin panna di thu um lo hi, beidonna sâng ma ma hi. Himaleh maw, a bul lam ah i gen gual khan temple ah a lut a, a buaina Pathian kiang in a tut a, Lalpa'n bang a hung lawi leh, angel pakhat mai mai a hung sawl a, angel khat a hung a, mi bangzat a thi e leh zia ni khan 185,000 a thi ui. Lalpa â dingin khawvel ah hin bangma kinep um tâk lo nung ah hinle, Lalpa zawk hi i kodok ua, ama i toisak ua hileh, ama dingin bangma hi thil haksa talua um puai ti hi ei ngaituasak a. A pathumna chun Pathian hin i pauchapnateu hi a ngaitha sek a, zia mai chu hilo, i mimal hinkhua haw hile ei buaipi zing ahi ti hi Hezekia chungchâng pat in zil le hen nop um i sa. Hezekia hin Mipite â ding leh a gam â ding bep a buaipi pua, a insung â ding bep le a buaipi pua, a mimal hisêlna tiang leh Lalpa kiang in a don a, a dam sawtna dingin le a don a, Lalpa'n a ngaisak ahi. Tuni hin i poimaw uh chu kiphalam lo Lalpa kiang i tut ui chun Lalpa'n a mite hi a ngaisak ahi ti hi geldok thak kit le hen na um i sa. Chun, a palina ding ah chun Pathian kiang lam zotna ding a, a kiang ah gitlo thupha chawi ah, gitlo sim ah Lalpa âng i zotna ding ah hin a vai gei talua um puai ti hi Hezekia pat hin zildok le hen na um ka sa kit a. Hezekia in Israel lal hina a lâk lim ah kha, Israel gam dinmun huaisiat zia chu temple ah Pathian biakna le la suktawp man ui chu. Temple ah Pathian biak le a um talo. A gam ah milim pathian a nopna mun mun u, temple neu a kisiam u ti chu Pathian a kho ziang u. Israel gam ah chu Jehova chu tawden in a la um ahi. Milim pathian biakna'n mipite chu pakai zo tau. Ahiziakin maw, zia hun lai tak ah chun Hezekia lal a hung hi, siamphatna na hung sêm a, tichun Israel lalgam lopi tak in a dam sung in a tungdok malam ahi. Tunin i gam i et ahileh, Manipur siat dan chu i vak ngaitua ahileh, mihing siamphat thei di chu ahi ta puai, thil mak a tun a ngai hi ti hi chu mi tam zaw holimna chu ahi. Milian milalte haw leh a bei a dong gawp tai. Government siamphat hi gua hi thei puai. Ahiloleh, officerte haw nêkgûk châkgûk thu a, ahiloleh mipi mawngmawng hile siamphat ngai, a lungthim put dan, a gam politics hileh, a geographical ah, a tak tak ah va phâkna gam ah leh lampite haw hian a duat da buaipi di siamphat di a dim in a um a. Mipi lungthim put dan le a dik lo ngawn in a chia gam ta. Ahiloleh kochuamte haw le siamphat ngai in a um gam ta. Zia tawhbang lawm lawm ahi chu Lalpa, bangma ka hi thei um puai, ti a taisiat mai hun hileh kilawm tak in a lang. Himaleh maw, a thim po leh vâk kha a vâk hoi sek ahi. Mun thim pen le salvâk dingin tuni hin Lalpa'n ei doi uhi. Hezekia chun a vai gei a sa pua. A lal pat kum kha a sep pat kum ahi mai a. Nang leh ken le i hun pha Lalpa'n ei piak hun hun hi ginum tak in siamphatna na i sep ua chun i dam sung ni hin Lalpa malsawmna Hezekia gual in dong malam thei ding hi ti hi ngaitua leng nop um ka sa. A dang khat kit chu Hezekia hin a khawmu dan hi et ahileh, khawvel lopina leh khawvel lalna lam pang hi a mu lian zaw di aw ti di khat in a um a, mu lo lam pang gam hi a mu neu khai di aw. A pauchapna, Lalpa, Lalpa'n thi di lai ta, la insung sutup in a ti lai a pauchapna kha la sut thak leu chin, khawvel lam pang hi thil lian zaw, a lalchutphate a thil a, a lalgamte a thil a, a lopina leh thilte haw hi thil a, chung gam lam ah lopi zaw Pathian khawpi hi a mu phalo deu ahi de aw. Hukdam ahi puai ka tina hilo, a piangthak puai ka tina le ahi puai. A muna hi a chom zaw deu ahi de aw ti dingin a um a. Zia chun tunin i hinkhua hin a sau zaw mu ding ah hin Hezekia pat hin kizil hen nop um i sa ma ma hi. A ban kit ah chun het ding a poimaw chu i taksa hi hung thi ding ahi. Tunin le mithi i vui a, zan nin le vui, zan ni masa nitin mai in mithi dâkte haw gi. Taksa hoi tak tak, nungak hoi lai lai, tangval hoi lai lai, nupi papi, kochuam upa, mêl kilawm tak tak leh za um tak takte, pastor doi um tak takte i vui liam a, i taksa hi chu a thi ta. A mak dan chu maw, taksa kichai leh kichai mai diam i ti leh, hi nasai lo. Taksa i vui liam ahi, i vui khop lo, i suan leh pâk leh khang hung um zel dingte â ding ah i hinkhua, i koi malam pen kha mangthai lo ahi. Zia chun khang hung um zelte'n thilpha a zildok theina ding ua hinkhua siam malam hi Hezekia pat in zil le hen nop um i sa ma mai. Hezekia hinle Lalpa'n thi ding ah message a piak a, Aw Lalpa, zia chan hi lei damsak ah ka kipâk hi. Tu hi i kumtuang gam zuan ta ding la hi, lei ti hi ka kipâk hi, ti'n a lungawi tak in zia ni khan kipe tha leh, a insung buaina huaisia masang ah Israel, Juda lalgam puksiatna leh a thil haksa insung ah thiltung zosia kha mu malam lo ding ah Pathian in a zangaina humbit guat hi mai thei ve. Himaleh, ama'n a future di he kei lo in, ziate haw zosia pal kha tel in Pathian kiang kum 15 a la dondok a, kum 15 kha sepgimna leh lungngaina mai ahi a bei kawm a, keimau le ka leng mang sek ui, ti khan a zui ahi. A tawpna pen ding ah chun Hezekia hin maw, leilam maljawlna hi a ngailul in a chapopi deu hi'n a lang a, mu theilo muna lam ah hin a tasam deu ahi kha di aw, ti in hawmthaw um deu ahi kha di aw ti hi ei ngaituasak a. Tuni hin Hezekia a dinmun lopi zia, a phat zia, a ginna hat zia leh Lalpa ding ah kipumpiak dante gen zing lai in, a châng leh a le langkhat lam ah a tawpna hawmthaw um deu ziate haw i gen zui bawk uh ahi. Ziak ah chun tuni hin doi um tak mai a i ngaituana lungthim i siam ding uh chu Hezekia'n a hâtna lam, a hâtlona lam a um a, a hi phat leh a hi khel a um a, zia kipat ah hin zillaite zil in Hezekia character ti a thei kham kham a i la genkhopte haw hi i chan ah chun sutawp ti Lalpa'n a thu thiangtho i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak ta hen la.